Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kami akan mempraktekkan salah satu tindakan keperawatan, yaitu adalah batuk efektif. Sebelumnya kita ada dua. Yang pertama adalah persiapan alat dan yang kedua adalah persiapan pasien. Yang pertama, persiapan alat yang akan kita gunakan nanti adalah, yang pertama adalah baskom, yang kedua adalah selimut atau bisa menggunakan sarung, dan yang ketiga ada sapu tangan atau juga bisa kita menggunakan tisu. Karena kita di sini adalah tindakan keperawatan di keluarga. Yang kedua adalah persiapan pasien. Jadi pasien kita adalah pasien anak-anak. Jadi karena tidak ada pasien anak-anak, jadi kita menggunakan pasien dewasa. Dalam melakukan tindakan keperawatan batuk efektif, pertama kita akan menginformasikan kepada pasien untuk mengikuti instruksi yang kita berikan kepada keluarga. Langsung saja, yang pertama kita siapkan selimut, lalu kita taruh di dekat pasien. Permisi DLD, saya taruh selimut di dekat. Selanjutnya yang kedua, kita ambil tisu atau sapu tangan, kita berikan pada pasien. Dan yang ketiga, kita siapkan baskom untuk menampung seket dekat pasien. Kita berikan 3 lagi instruksi pada pasien. Instruksi yang pertama adalah pasien harus mentarikkan nafas sebanyak 3 kali. Untuk tarikan nafas yang pertama selama 3 detik, lalu dikeluarkan melalui mulut. Yang kedua, juga tarikan nafas yang dalam selama 3 detik, lalu dikeluarkan melalui mulut. Dan yang ketiga, tarikan nafas melalui hidung selama 3 detik, lalu instruksikan kepada pasien untuk batuk sekeras-kerasnya. Oke, langsung saja. Jadi silakan instruksi yang barusan saya sampaikan untuk diikuti. Tarikan pertama, 2, 3. Tarikan yang kedua, 1, 2, 3. Dan tarikan nafas yang ketiga, lalu kita berikan instruksi kepada pasien untuk batuk sekeras-kerasnya setelah menarik nafas selama hitungan 3 detik.